Nyob zoo, yog leej twg pom kuv tus YouTube ntawm no pab kuv like kuv tiv tam pub rau kuv, yog thaum nej tiv tam kuv tus YouTube no nto 1000 leej kuv yuav caij golden npas pub dawb rau nej. Ob, yawg Thoj, niag me ntxhais Yeeb ntawd mas coj tau ib pluag zaub ntxim qab kawg los txog ntawd os. Pog Thaub, nyob twj ywm mas, ib pliag mas lawv yeej tsum tuaj hu wb mus nrog noj nqaij xwb mas. Ua, tus muam, cas nej lub zos no zoo nkaus qaib tsis qua li, thiab zoo li lig mus no cas neeg tsis pw li os, cas ob niam txiv ntawd txaus ntshai luaj na. Tus muam, cas zoo li nej lub zos no tej co neeg tuag tshaib xwb na. Kav tsij los mus tsuag tsuag xwb, txhob hais dab tsi. Ab, hnub no kuv tus me ntxhais puas mus nrhiav tau dab tsi rau kuv noj, nqaij tag lawm nqhis nqaij kawg li ne. Nyob zoo os kuv txiv, kuv los. Ntawm no nws yog kuv txiv os. Nyob zoo txiv. Ua, me tub, koj ho mus los li cas, koj ho los txog ko thiab? Koj npe hu cas, koj yog leej twg, koj nyob qhov twg tuaj no? Kuv ces yog tus poob lub nyob uas koj tus ntxhais khaws tau, thiab kuv ces yog tus ua niam kaj tus nrho nyob rau tim tod, kuv lub npe hu ua Thoob no txiv. Ua, me ntxhais, ua cas koj tsis xaws tib tug qhov ncauj rau ua, yus twb nteg qe rau koj qhov ncauj twb ua ob peb phaum me nyuam lawm na, coj me tub mus tsev los me. Txhob hais tias koj xaiv xij sab koj txiv no nawb. Ua, me ntxhais, koj ua tau zoo heev li, wb pluag hmo no mas ntshe yuav qab heev lauj. Ua, tsis kiag li na kuv txiv, tus txiv neej no kuv coj los ua kuv tus txiv xwb na. Ua, me ntxhais, koj yeej paub peb txoj kev cai nyob hauv no hais tias neeg thiab dab ua tsis tau tej yam pag pag li ntawd no los? Kav tsij muab koj tus hluas nraug ntawm ko rau kuv ua ob las ntswj qhob phem xwb. Ua, ua tsis tau li ntawd kuv txiv, tseem thaum nws tsis tau paub hais tias peb yog dab no ces cia nws ua kuv tus txiv, ces koj yuav ruam luaj thiab na txiv. Ua, me ntxhais, koj yeej paub zoo tias peb lub zos no txawv li dab xwb, muaj ib hnub twg nws yeej yuav tsum paub xwb. Kav tsij muab nws hluas rau kuv noj xwb, tau ntev heev los lawm kuv tsis tau noj nqaij tib neeg li, xav noj seb qab npaum li cas. Yog li ntawd koj muab sij hawm rau kuv kho nws tus mob kom zoo, thiab wb pub mov rau nws kom nws rog rog tso wb mam muab nws tua noj tej yuav qab kua kuv txiv. Wb yuav noj kom tag nrho, tsis pub seem ib qho quav ib qho pob txha kiag li. Koj noj quav tib si thiab no. Tej tsuas tias cov ruam noj quav, ntsis no nej cov ntse muab quav noj tas cov ruam tsis tau quav noj thiab os txiv. Sawv, sawv, sawv noj mov. Sawv na, sawv noj mov. Me tub, sawv os, kuv tus ntxhais ua tau tshais siav lawm, sawv los peb noj tshais os. Noj qhov no rau koj thiaj li muaj zog. Ua tsaug nawb leej muam Yeeb, tus neeg zoo nkauj ntxim hlub ntxim nyiam ntxim tawv ntxim hnyiab, thiab koj tseem muab mov muab zaub muab nqaij rau kuv noj saib xyuas kuv, yam cuag li yog koj tus txiv thiab. Ua tsaug nawb leej muam Yeeb. Kuv txiv, wb noj mov tas wb yuav mus ua si nawb. Es koj nyob wb mus ua si chim mam los. Yawg hluas, kav tsij rau siab noj mov kom rog rog thiaj li qab kua. Tus leej muam Yeeb ntxim hlub, kuv xav tau lub paj hauv na, koj puas kam mus de rau kuv? Txawm ntawd kuv hlub kuv nyiam kuv tawv kuv tshua. Los koj xav tau lub paj hauv puas yog? Vau kiag mus hauv seb. Ua, tus muam, thov qhov no xwb, cas tseem thov tsis tau thiab. Siab dub siab nyoos siab txawm ntshav luaj li leej muam Yeeb. Yog leej twg xav tau ces nyias kuj mus de nyias xwb, koj mam rov qab los nawb. Ab, Ab, tus leej Mus Yeej sab kuv dhau lawm, wb sab no ib pliag tso, wb mam mus yom. Laib kawg mas, sab koj ces wb sab no ib pliag mam mus. Ab, tus Mus Yeej, koj puas kam muaj ib teg rau kuv paj pag na, kuv nyiam koj heev na. Laib kawg mas, txav ze ze tom no. Ces yog kuv muab rau koj tas mas koj yuav tsum nrog kuv nyob, koj txhob mus laib, koj yuav tsum ua kuv txiv tus vauv nrog kuv txiv nyob ne. Tsuag tsuag li Mus Yeej, kuv maj dhau os, tsuag tsuag. Ub, cas tseem muaj plab li quav thiab, tau kuv mus tso quav los tso lauj tus Mus Yeej. Yog kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis qoos li os, yog li koj na, nyuam qhuav txav ze kuv xwb tseem siv dim quav lawm. Mus tsuag tsuag los na. Ua dab tsi dhia dhia tom no ne? Ua niag qav sab, niag qav txawg ntawd muab txhom noj kiag seb. Qav tiag. Du lug lawm os, qab tiag tiag li os. Ua, puag ta kuv zaum yam ne, kuv rov qab npaj kuv tus kheej kom zoo, tsam Thoob los txog Thoob tsis nyiam kuv, tsam Thoob ho paub thiab.